Ka chim duhmi hi tam ngai nak khan hmunkhat hmunkhat ah kan rel lai i dang kha cu keimah nih ka van rel ṭhan te ko lai. Salm 119. Salm 119. Salm 119 caang 33nak khan 37 tiang kha kan rel lai. Salm 119, 33 in 37 tiang kan van rel lai. Kha rel hna usih. Na phunglam an sullam kha ka cawnpiak hna law zeitik hmanh ah ka zulh zungzal hna lai. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Na nawlbia chungah khan ka, kaa lawmh lung na nawlbia lam cu ka zulhter ko. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh. Santlailo thil kha biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Bia na kamh bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Okay. Mah vial kha siseh law, 36 le 37 kha vun nolh ta ṭhan rih ka duh i rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh. Santlailo thil kha biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Bia na ka kamh bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Ti kha si. Rumnak nakin chawva nakin na nawlbia kha ka duhter deuh. Cucu ka cawnpiak, ka bawm. Santlai lomi thil kha biapi i ka rel nakhnga lo, santlai lomi thil ka caan vialte a ka ei dihtu, a ka chut dihtu, ka Facebook te hna, mah he aa pehtlaimi ka phone tuainak te hna, chungkhar ca zong a ṭhahnem lomi, ka thlarau ca zong a ṭhahnem lomi vialte ca i caan dih kha zeitluk in dah an ṭhat lo ti kha ka hngalhter law ka bawm ti kha si. A fawinak cun eh mah kha kha a si i cun a vun peh ka vun duhmi cu ka Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih le pathum kha ka vun rel ta lai. Pakhat in ka thawk lai. Ṭhatlonak vialte kha hlaw cang hna u. Ziar ngei ti hlah u, lihchim ti hlah u. Hrawkhrol in um ti hlah u. Nahchuahnak ngei ti hlah u. Zomhtaihnak bia hmang ti hlah u. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan duh nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak kha nan hmu lai. Cathiang nih a ti bangin Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak kha nan hmu lai. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Ni nih thawngṭha bia hi sawmnak crusade sawmnak he ka pehtlaihtermi khi a si. Kan vun zoh ti hna lai i caan zong kan vun ngeih pah rih ko caah khan zeisihmanh ah khan kan dihlak te khan biatak in khan kan ruat lai. Kanmah le kan nunnak cio zong kan i ruat lai. Cun kan Khrihfabu kong zong kan ruat lai, kan pawng kan kam kong zong kan ruat lai i cuticun thawngṭha bia chungah khan kan lut hna lai. Zeicahtiah Pathian bia hi keimah nih ka chim tikah keimah ca ka chim ve awk kha si ko. Na ngaih tikah nangmah ca te na ngaih ve ding kha si. A bia zong kha kan rel cio tikah kan relmi kha kanmah ca te kan rel ding kha si. E midang cawnpiak ding phun rumro in khan ruah ding kha a si lo. E, Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si tiah kan ti tikah David nih a chimmi a si. David caah khan a si ti bantuk khan kan ruah ding kha si lo e. Keimah kha Bawipa nih a ka ven ti khan a kha ti khan kan i lak ding kha a si. Caah cun ni ni caan ah Bawipa nih a kan sawm. Kan thawngṭha bia crusade kan tuah lainak ah khan Bawipa nih kan sinah sawmnak a tuah ti khan keimah ka sawm ti khan kan ruat lai. Kei cu ka, ka, ka vun i biatak ngai he, a dang khan i biatak lo ka ti bak lo. Ka vun i biatak ngai. E, pumpak zong khin lennak le sawmnak zong kei tuah pah lengmang e. E, cun hmaizarh zong he siathom khual a tlawn ca lai ca khan atu zong siathom te khual an tlawng family program in khan an kal a si e. E, ni kha Mizoram le khan khualtlawn peh ding si caah khan e, zarh thum chung kha amah zong nih chim cia bantuk khan kan sin um kho lai lo. Siadun siang kai cuahmah lio si. Asinain zan ahcun si khawh chung tein ka rak ra kho ko lai te khan a ti i a campuai he zei he sinah khan biatak te khan siadun zong nih khan kan hi kan crusade program pi kha a kan ruahpiak i cuticun a siangkai pah he a caan ahcun a lang khin a ra lai i kir ṭhan ding phun khin a si i i kan dihlak zong i biatak hna usih ti kha chim kan duh. Praise and worship zong kha zeitin ka fale nan tuah kho lai maw kan ti, sian kai pah bu a si nain kan tuah khawh ko lai ti kha nizan kha chun i tlak bak khan cawng i cuticun praise and worship zong nih lunglawm ten lungtho ten sawm upa hmen nih kan hei sawm hna hlan khan rak i timh ciami kha si e. Cucaah cun zapi zong i tim hna usih, kan kiang kan kap sawm chap hna usih, rak chuak hna usih. Cuticun thlarau tirawl kha ei hna usih ti kha kan sawm duhmi hna kha a si. E a khamhnak hmu cangmi hna caah thlarau tirawl kha a si. Nun a hul cangmi hna nun ah ziah mei hi keimah hi khamhnak ka hmu hnga maw hmu hnga lo he, ka thlarau tirawl zong dang ai um hua ti lo na mei hi vancung khuak kai hnga ma kai lo timi hna lungawṭawmnak tiang a ngei cangmi hna caah khan thazaang hmuh ṭhannak a si. Cun khamhnak aa fiang rih lomi hna caah Khrih nih a kan dawtnak i fiannak le amah he tonnak kha a si. Cuticun ṭhannak lam kha a si caah khan kan crusade hi kanmah nih a biatak in khan kar hlanpi usih tiah sawm chih kan duhmi hna kha si. E thlarau hnuk kha duh u a kan ti, thlarau hnuk kha duh, ngakchia chuak ka bantuk in thlarau hnuk kha duh tiah a ti. E ngakchia va si u ti kha cu a si lo. E zeitindah hi Bible hi a ti ti ahcun a mirang ca kha ṭha tein rel ṭhan te hmanh u law. Ngakchia chuakka nih a nu hnuk a duh bantuk hin thlarau hnuk kha duh u ti kha kan Peter cakuat chung kan hmuhmi kha a si. A sullam cu ngakchia bawhte cu nuk lo um kho lo. Upa cu voi thum rawl kan ei i a za caan ah voi hnih kan ei a za ko. Bawhte chuakka cu atu le tu bak din si, suimilam pathum dan ah din hrimhrim si. Kha ti khan nikhat ah khan voi tampi kha hnuk din kha a hau. Cu zong ah cun a dammi lawng nih khan hnuk khan din khawh, a dam lomi ngakchia nih hnuk khan ding lo. Cucaah cun kan hnuk a hal lo a si khan cun Pathian bia kan hal lo, Pathian bia duhnak lungthin kan ngeih lo ah khan cun oh atu hi ka dam lo, oh atu hi ka nung lo, oh atu hi ziah ka si tung lo ti kha kan i ti bak ve ding kha si. E kan Bible ah fiang te kan hmuh ko e. Ngakchia chuak ka nih hnuk an duh bantukin hnuk kha duh u, thlarau hnuk kha duh u ti kha Peter nih hun kan cawnpiakmi te zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Mah cungah vun chimmi vialte zuar ngeih ziar ngeihnak nahchuahnak lungput ṭhat lonak te mah Khrihfa sining he aa tlak lomi Pathian sinah aa tlak lomi nuncan ziaza lenglei kan tuahsernak i kan ziaza a langmi vialte siseh, a lang lomi kan thinlung ah ummi vialte zong kha, kha vialte zong kha hlonh dih hna u, kaltak dih hna u tiah khan a kan ti. Cucaah cun tutan hi cu kan hlonhnak caah cun siseh law kan nunnak caah san a tlai taktakmi a bia hawikomhnak kha tutan zarhkhat chung te ah hin thlacam bu tein caan hmang hna usih law ti hi sawm kan duh ṭhanmi hna si. Kan caan kha pasarih bak in kan thawk lengmang lai caah khan pasarih bak in thawk lai. Keimah nih khan caan ka tlaih lai. A tawinak te ka tlaih ko lai, a sau lai ti kha cun phang duh hlah. Nan a sau ding si zong khan an hin Bible ca ka rel thawngṭha ka chim lai mi ah khan zeidah a saumi zei zeidah a si, a tawimi zeidah a si ti zong kha tlawmpal te kan vun lak chih te lai. Kan lung zong fiang pah te ko lai. Cucaah cun ma ti te khan caan hman khawh ka vun i zuam lai ti kha langhter ka vun duhmi kha si. Kan santlai lomi thil kan tuahmi vialte hmanh a pei kan hei biatak ngaimi kita theimi comment kan hei rel, pakhat nih hei tarmi cung khan pakhat nih hei comment, hei comment mi kha pakhat nih comment chin kan hei rel i santlaihnak cu um lo cu mu. Kan caan kha dih duahmah dih duahmah a kal lengmang in ni khat a kal, ni hnih a kal, ni thum a kal, a kal lengmang ko. Amung pa nih Bible ca te a thlahmi hmenh khi a deh hmenh khi a deh ti lo tu hrawng nai cu e ka lo cang tung ka phuak ngam ka phuak ngam cu mah Viber group khan vai ka tial ti lo kham ti khan ka ruat ngai. A cheukhat Khrihfabu ahcun kum khat chung bak kha Bible rel ding kha khi ṭawn lak ngaingai bak khin ṭawn i pek biachahnak ngei bak khan khat khan an tuahmi khi a si. Kha ngaingai kha cu kan nih cu kan hei tuah lo e, lungtho mi te tal um ah te khan ka hei ti ve lengmang mi khi a si. E keimah zong cu pheh thu lo te a dihlak cun ka rel ve lo, Asinain ka relmi kha a dang ve. A ruang cu ka kal dan kha keimah pumpak ca i ka kal ning dan kha thil dang te si ve. Mah i ka thlahmi ka relmi cu kei cu Amirang ca khan ka relmi deuh kha si. Amah i an rak chiahmi cung khan ka click i mah cung i Mirang ca khan ka rel lengmang ve mi khi si. E kha kha cu kan nih pastor nih cun kan tuah awk zong si ve ko Mirang ca zong kan rel ve ding si ko na khan zapi ca cun Lai ca kha ṭha deuh mi si ko ṭha bik mi zong si ko. Cucaah cun Bible hi aa rel peng hna usih ti zong kha sawm kan duhmi hna si. E a konglam ka chim dingmi tu cu Nehemiah cauk chung kha si lai. E tu i kan relmi kha mah kha cu amah aa pehtlaimi Bible cang pawl kha an si. A bia duhnak mu David siangpahrang pa nih zeitluk in dah Pathian bia kha a duh te rumnak vialte nakin Bawipa na bia ka duhter deuh ti bak ko cu thlacam i rumnak vialte nakin na bia hi ka duhter deuh ti kha a timi si. Rumnak cu tuak law kan theih ko cu ta kannih cu inn ṭha lo ṭha motorka ṭha thilri ṭha mah kha kan kan kawl lengmang, kan dawi lengmang, kan dawi lengmang. Motorka a ṭhami cungah a dang ṭhami kan mitthi ṭhan rih. Thil ṭha computer kan ngeihmi cungah a dang a ṭha deuhmi a chuah tikah kan duh ṭhan rih. Inn kan ngeihmi a ṭha tuk komi zong kha kan kan lungtling lo i ka kha kaltak i zuar i a ṭha deuhmi kha kan hei banh ṭhan ko rih. O vawlei a si ai si rih ko seh, sihmanhsehlaw kan income nih a zawh lo bak tiang zong le he vei ah kan ti khawh lo ding tiang he thil ngan ngan thil lian ngan kan banh ding cu a herhmi kha si lo. Cheuhra cheukhat kong hmanh ruat ti loin cheuhra cheukhat pek awk zong tuak ti lo i thil dangdang kan banh ding le kan kawl ding cu Bawipa nih a kan duhpiakmi kha si lo. E a tlari te nun tu kha Bawipa nih kan duhpiakmi kha si. Cun David siangpahrang pa nih Bawipa chaw le va le rumnak nak hin na bia ka duh deuh nak hnga ding caah ka bawm tiah a thlacamnak te kha a si. Nehemiah cauk ngan pariat hi rel ka duh, vun vun zoh ka duh. Pariat le pakua le pahra hi aa tlaimi kha an si i asinain a chimtu khan ka chim lai. Nan cauk kha herh le nan rak zoh pah te lai. Nehemiah cauk hi uar um bakmi si mah hi leadership hrimhrim ahcun an i khoh pengmi kha si. Khoh an lak i leadership i hruainak ahhin cun aw tiah an ti. Ho paoh nih khan ram hruainak zongah khan an hman. Khrihfabu hruainak le cun kalning zongah khan Nehemiah leadership hi cu an uar bakmi a si. Asinain tam deuh kan theihmi le a konglam an kan chimhmi tam bik kan relmi cu Jerusalem kulhnak vampang a rawkmi mah remhnak tu kha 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 kan theih tam bikmi kha si. Mi lungthawhnak cun zeitluk in dah an lung a thawh i zeitluk in dah an ṭuan chun he zan he bak khan an ṭuan i sawm ni 50 le ni hnih ah Jerusalem vampang a rawkmi hi an remh khawh ti bak kha kan hmuhmi a si. Mah chungah cun dotu ral tampi khan an um. A lungtling lomi anmah Judah mi chungah lungtling lomi pawl kha tampi an chuak. Mah he aa kommi hna midang miphun zong kha an rak chuak. Mah zong nih cun vampang he remh kho hna hlah seh, amah Babylon siangpahrang pa sin hrimhrim ah hin kan tai hna lai ti khua rak ruatpi zong kha tampi an rak um i cu ruangah cun Nehemiah le hawile pawl nih khan orhlei khan tlakrawh an i ken i vampang an remh lio ah khan kehlei khan fei le nam kha an i ken i an i kilveng ti kha kan hmuhmi si. Chun he zan he an ṭuan ti kha a tlangpi in theihmi si. Asinain a main point taktak hi zei kan ti lai, Jerusalem vampang remh ṭhannak kong ah hin a main point taktak hi kha mit in hmuh khawhmi inn le lo Jerusalem temple te hna le an kutka rawkmi te hna, a kang dih cangmi a tlami te hna va remh bak kha a main point a si lo me. Minung lungthin remh si, an zumhnak remh si, an nunnak remh si. Cucu hika in a ngan priat in khin a dongh tiang kha ṭha tein nan rel a si ahcun cucu nan hmuh lai i a ṭha takmi a si. Cucu pariat khan aa thawk ning te khan ka vun chim lai. Nehemiah hi amah hi zei kan ti lai, ram uk bawi tiah aa ti. Nehemiah 12 chung kan cun ram uk bawi sinak kha lang mifim a si. Cun mithiam zong si, Pathian a ṭih taktak mi a si. Kha ral sorry, kha hruang Jerusalem huihkulhnak hruang an remh hlan ah khan biatak tein thla a cam, a mitthli thla a cam i cuticun remh kha an rak i thawkmi kha a si. Hodah a hawi si Ezra kha si. Mah cu Ezra le Nehemiah hi a pahnih kha aa zulmi Bible ca kha si. Ezra hi catialtu si tiah khan a ti. Asinain catialtu ti khan khe vei khe si lo. Khe cazi kan timi mu, cazi kan timi Kawlram lei i record tialtu sawh khi si lo. Anih cu phungbia cawnpiaktu saya kha si. Phungbia thiammi Pathian bia a chim khotu a si. A ngan pariat chung bia in kan zoh si cun Ezra deuh nih khan phungbia kha a relmi kha kan hmuh. E Nehemiah tu hi cu a hruaitu a lu bik kha si. E Ezra hi phungbia a cawnpiaktu hna le a hruaitu hna kha si. Mah Ezra le Nehemiah kha a pahnih kha uk khat bantuk ah khan ruah in rel ah khan a ṭha chinchinmi kha a si ti kha chim kan duh. E pakhatnak i langhter ka duhmi cu Nehemiah le Nehemiah le Ezra nih an hun hruai hna i an tlangbawi tiah kan timi Levi miphun hna kha an hun khawmh hna i cuticun Nehemiah i hruainak kha an thinlung dihlak in an zumh i an i lunghmuih tuk i cu ruangah cun Nehemiah le Ezra sinah khan zakhat ah zakhat kha an ṭang i Israel mi hna kha an hun cawnpiak hna i an hruainak hna kong te kha a si. I a pakhatnak i chim ka duhmi cu cu an hruainak hna thawng le an chimnak hna an chimhnak hna thawng cun Israel mipi nih khan mizapi nih khan Pathian bia an duhnak kong kha si. They love the word of God. Pathian bia duh lak bak in khan an cawnpiak hna. An chimh hna. A ngan pariat a me pakhat ka vun rel ta hmanh lai. Cun thla sarihnak thla a hung chuah i Israel mi hna cu an khua cio ah khan khua an sa an sak cio tikah mizapi cu mi pakhat bantukin ti kutka timi hmai i tual ah khan an i pum i cazi Ezra kha Bawipa nih Israel mi a pekmi hna Moses phungbia cauk kha rak put awkah khan an fial. Cun tlangbawi Ezra nih khan phungbia cu nu he pa he a thei i a hngal kho dingmi aa pummi an dihlak hmaiah khan thla sarih thla sarih thla an i khatnak ni ah cun a chuahpi. Cun ti kutka hmai i a ummi tual lei hoih khan zingka tein chun tiang a hngal kho dingmi nu he pa he khan Nu le pa hna hmai ah cun phungbia chung cun a rel i phungbia cauk cu mi vialte nih cun ṭha tein an ngaih. Ṭha tein an ngaih. Ka mitthlam hi ka vun cuanter i mah hi lio khi hei tuak hmanh law Ti kutka te kutka a sianauh tawng mioh nichuah nitlak chaklei thlanglei kutka Jerusalem kulhnak vampang hna kha kutka pali khan an tuah i ti kutka timi hmai ah khan tual ah khan an i pum a ti. Cuka cun an i pum i kulhnak vampang an remh dih hnu kha si an i pum i cu ahcun Ezra kha phungbia ka hun chuahpi tuah tiah an ti. Phungbia ka hun chuahpi law hun kan chim tiah Ezra cu an ti. Zeicahtiah cauk an ngei lo. Kha lio chan ah phungbia cu saphaw cung te hna an rak ṭialmi, papyrus cung te hna an ṭialmi kha si. Mi tampi nih an ngei lo. A theih zong an thei ti lo. Zei ruangah tiah kha Jerusalem kha cu kaltak cangmi khuaṭhing khuarawp santlai lo pawl nih an rak hngahmi te Babylon nih khan an rak lak dih hnu ah khan khi ram uk bawi kha an rak chiah takmi kha si. Uktu sawsawh le zohkhenhtu sawsawh ah khan an rak chiah takmi hna nih khan an kilven sawhmi kha si. Midang an ra sual lai, dang nih uk hna hlah seh tiah ai kal takmi kha si cang. A dang vialte kha sal ah an kalpi dih cang hna. Kum tampi kha si. Kum 70 lengkai a si cangmi ah khan cucu thil cu a hung cangmi kha a si. An thinlung a dawng cang. Ṭhatnak zong kan tuak kho ti lo. Thil ṭha zong an tuak kho ti lo. Pathian phung le lam zong kha an ruat kho ti lo. Hodah kan si ti men kha an i hngal huaha ti lo. Cu hmanh ahcun Babylon nih khan a minung kha a thlah hnawh hna i cu nih cun cuka cun khi mixed blood timi maw khi anmah lawng a si ti lomi phun tampi khan i cawh cang i cu nih cun khua a sa cangmi khi an si. E cu ruangah cun Pathian phunglam zong kha duh awk ah an hngal ti lo, ruah an ruat kho ti lo. Sihmanhsehlaw Nehemiah le Nehemiah le Ezra nih an hruainak hna thawng khan Pathian phunglam kha duh ṭhannak kha an hun ngei. Anmah lungtho tein Ezra kha an auh i Pathian phungbia hna cu kan cawnpiak ṭhan tuah an ti ti. ti kutka hram ahcun nitlang lak ah nilin lak ah a khuh zong um lo mandat zong um lo biakinn zong aircon zong a zei hmanh a um lo. Nehemiah le Ezra zong nih cun phungbia cu saphazual bakin an rak put i cu nih cun donhhlei hi bantuk state pakhat an sak i a cungah khan Ezra cu a kai i a kehlei ah minung paruk le minung pasarih tikhan a dirter hna i Khrihfa upa kan hei ti ko lai cu te tlangbawi hna kha a dirter hna i kha Levi miphun pawl kha bochan awk tlakmi kha phungbia cu chimh hna ti. Zeitindah an chimh hna ti ahcun zingka tein chun tiang zingka tein timi cu zingka paruk in chun suimilam 12 tiang hrawng khi si. Suimilam 4 chung phungbia kha hrilhfiah zong um lo. Phungbia aa ṭial ning tein Genesis, Leviticus, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy khak uk nga ti the first five books of the Bible kan timi kha a rel bak khan rel. An i ngaih tuk, an i ngaih tuk, mit ṭhep loin an ngai. An thaw an chuah lo tuk si. Khati khan an ngai ti zingka an chun tiang. Zingka an chun tiang, zingka an chun. Chun hnu in zanlei suimilam 6 tiang kha zeidah an tuah ṭhiamṭhiam. Ah, kan vun lonh tak ko lai khati khan a ngan pa, pa, pakua te hna maw a ngan pakha te hna khan cun a chimmi kha vun rel lengmang ahcun tam tuk lai ca khan chun hnu paoh kha an sual ni phuang nikhat a si lo ni hnih zong si lo ni riat chung bak te nifatin Ezra nih Bible ca ka a rel zinglei paoh Bible ca a rel an ngai nu he pa he a thei kho hnga dingmi paohpaoh ti ngaknu tlangval no in tar tiang upa tiang an chuak i Pathian bia cu an ngai i an sualnak an i phuang e ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Ni riat chung ni riat chung ni khat si lo ni hnih si lo ni riat chung dai ten Ezra nih a rel chung paohpaoh dai tein an rel pakhatnak dai tein an ngai an ngaih dih cangka in an sual ni phuang i an puan pa hna ṭhat lonak kong kha an i ruah. Pathian bia an ngaih lonak vialte kha an i ruah. Anmah ṭhat lonak a tang rihmi hna kha lio caan ah a nung rihmi hna anmah ṭhat lonak le an ziaza an lungput a thuarhnawmmi Pathian ah aa tlak lomi vialte an chambaunak kha an i ceih i an ruah te. Cu ahcun ho an hruai hna? Cu Levi mi hna tlangbawi hna nih cun he ti an cawnpiak hna. An min zong ṭial maw a ngan pali chung kan zoh men law cu bantuk biaceihnak ca i cu bantuk biachimnak ca i an sermi thing donhlei ahcun cazi Ezra cu a dir i a pawng ah cu orhlei kam ah khan kha a min kha ka rel hna lo sau ca khan minung paruk a ke le minung pasarih kha an dir. Cu Ezra nih cun cauk cu mi vialte hmuh ah khan a kau i amah cu mi vialte nak sang deuh khan a dir. A kau tikah khan mi vialte cu an dir. Dir bu bak in khan an ngai rih ti kha si. Dir bu suimilam 4 chung vialte Pathian bia hi ruah cu. Cun Ezra nih Bawipa a liannganmi Pathian cu a thangṭhat i mi vialte nih khan an kut an hler i te a me a me paruk ah khan mu mi vialte nih kha an kut an hler i amen amen tiah an ti. An lu an khun i vawlei kha an zoh i Bawipa kha an bia. Bawipa min thangṭhat ko seh. An lung kha a suk hna. Pathian bia an ngaih. Capo zong aa tel lo e, khuaruahhar si. Hrilhfiah zong aa tel lo. A numar sun le ti phan i a phunphun hei ti piak zong kha a um lo. Kha Genesis, Leviticus, Exodus mah bantuk rel kha zeitluk in dah har. Leviticus number te hna minung min vialte hei rel dih kha kha a boring taktak mi bak khi si. Cu zong cu an duh ko. Cu zong cu an ngai ko. Ni riat chung bak cu tuak hmanh law ngai ko. Nifatin te an tuah. Vawlei lei hoih khan an sualnak kha an i mu i an ṭhatlonak kha an i mu i cuticun Ezra nih a hun chim tik poah khan Amen, Amen an ti. Amen cu a si hnga. Anmah le anmah an nun an i hmuhnak kha si. An mipi nun in hmuhnak kha si. Anmah Israel mi hna, Jerusalem khua a sami hna, an nun an i hmuh tikah kan tling lo ti kha an i hngalh i an lung kha a suk tuk hna ee ti kha si. Zeicah? Pathian bia pen duh cu si lo mei. They love the word of God. That's why they just stand for 4 hours and listening to the word of God. That Nehemiah speech to them. Salome, 4 hours. Zeitluk in dah a sau. And then they repent their sins to God. And they pray to God for 4 hours. The next 4 hours. Because they love the word of God. Pathian bia an duh caah khan si. Pathian bia na duh ahcun amung pa phungchim sau ti nan ti theng lai lo. Sau tuk ti zong nan ti theng lai lo. Ca Pathian bia kan chim cu. Kan Khrihfabu Pathian nih a phun khi zeitin tin ke cu ka lunghmuihnak te kham cu. Ni nih sia thom um lo i ka tha a un chia pah. Kan vun dih i sia thom nih a ka that phungchim a that lo zong a tha bak a vun ka tikut ka tlai ka lung a thawh ning ka thai nuam tak cu. Sia thom nih phung a chim ah khan zoh la khi idea tha tik hi a thar pek hi a chim lai. A mak tuk ka timi khi ani cu counseling a tuah mi ah khan relate a tuah i counseling a cawn mi le a chim mi ah khan khi relate khi a tuah peng i khi kan chim lengmang mi chung zong khan idea thar ka chuah ko. Joseph kong kan chim lengmang mi cung zong khan nih cu zeiti khi dik a vun a vun chuah i a ngaih zong khi nuam tuk a ṭha tuk ti ka hmuh mi a si. E sia dun hi a duhnak hi ngan tuk a duh kan duh piaknak hi ngan tuk i vai ah khe zei kan ti lai khe a kan cawnpiak mi khe Bible bak si a bia bak kha si khati khan vai ah application tuah ding khan a kan khe a kan duh piaknak kan pia kan chim. E amung pa chim in cun Mirang holh tlawmpal tel lai. A ruang cu Mirang holh lawng a theimi kha kan um ve ca khan maw? A tel lai. Commentary tlawmpal a tel lai. Asina khan hei ngai ve ulaw sau zong khan aw tiah e Jerusalem khuami hna he suimilam pat pali chung bak an rel i an dai te ngai ko ti kha a zun chuakmi hmanh kha an zum lo cu me he pali chung ah cun An chuak bak lo. An kal bak lo. An um ko. An phone zong an tuai nemam lo. Kanmah mino bantuk an si. An i chawn lo. A mak bak ka dal. Zeicah? Pathian bia an duh caah a si. Pathian bia duh bak ahcun a rel te lawng kan rel hmanh ah khan dawh kan duh ko lai cu. Pahnihnak cu an duh caah khan zeidah an tuah? An ngai ṭha tein ngaih tikah they understand the word of God. A pahnihnak cu an lung a piang bak. An lung a piang bak. E, Bible chan ah chimmi hi a va ṭha ve. Ezra nih a relmi vialte cu na kan hei rel cawk ti hnga. Asinain anih cu a relmi kha an lung a piang. They understand the word of God because Ezra read from Genesis to Deuteronomy. A rel, just reading, no commentary, no commentation. It was just reading. They were not boring. An boring lemmam lo, a rel, an ngai. Asinain kannih kan chim tikah khan cun an chimmi kha cu kan chim dih lo e. Anmah an mit hma ah an an hmanthlak te lawng kan vun lak khawhmi kha si. An lung a pem ti zei ruang dah an lung a pem? Zei ruang dah an lung a fian? Khrihfa upa nih pei an chimh hna cu si lo ma? Khrihfa upa nih zeidah an tuah? An tuahmi cu Pathian bia chim ve kha si. An hal hna a ti. Nehemiah nih a chimmi, Ezra nih a chimmi kha an lung a pem khawh lo le a fian khawh lo ah khan cun a pawng i kehlei ah minung pasarih orhlei minung panga paruk ummi nih khan an chimh hna i an cawnpiak hna an hrilhfiah hna i hi tin dawk a si tin dawk a si tin Pathian bia hi tin a si ti kha an ti hna i cu ruangah cun an lung a pem a ti. Khrihfa upa kan thimmi hna he Pathian bia in a kan hruaitu bak ah khan kan kan si piak hna seh ti kha ka duhmi si. Si lo mei? A dangdang kha cu vei ah chia chia ko hna seh. thawhlawm kholh le a rel te pawl kha cu khe maina kan chia hna seh. Pathian bia crusade kai tikah zeitindah ka ngaih lai, zeitindah hmai deuh te ka ṭhut lai, zeitindah Pathian bia hi chim ṭhan a hauh tikah zeitindah ka chim ṭhan ve te lai ti lungput te khan a bia chungah i biatak le a bia chungah hi Nehemiah a hawile pawl bantuk khan a umter kha ka hei duh ko hna. Cucu a um zong khan um cia ko e. A kan si chin lengmang ding zong kha si. E, kan i lawm kan Khrihfa upa hi e, zei kan ti lai khi ka thangṭhat tuk na Pathian bia an duh an duh chin lengmang ding zong kha cu ka duh. Cun bit i biatak chin lengmang kha a haumi kha si. Nizan ah ai graduation ah khan kan kal le kan ṭin hnu khan Sema Regina te inn ah khan thlacamnak te kha a um i ka khan caan zong khi ka hmang i mah ahcun a tawite nain khan keimah zong ka lung vun i hmuih ngai. Pakhat Pathian rian kan ṭuannak ah i biataknak kong te khi si duk duk te ka lung a chuah caah khan mah kha ka chim ve. E mah cu cu dah ka chim ti ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah i biataknak timi khi si. A nung in pekchanhmi raithawinak, nak raithawinak cu a har tuk kan pum va i pek hei thah ding hei khangh ding le kan thisen hei luanter i raithawinak a hei chiah kanmah ca um ti lo a dih a dong mi khi mah kong khi si. Rom ngan 12 chung bia kha si. Ca cun kan dihlak kha cuni cun tuchun tuni caan zongah kan sing kho ṭhan tiah ka ruat ngai. Hakha i lungbiakinn i rianṭuantu hna khi Mary nu te chungkhar khi an si i kan pa Mary pa cu siangbawi te chan lio khan druan a si i siangbawi te zal bei piaktu le a zultu lengmang kha si. Amah chan a hun dih i a hnu ah khan Mary nu kha kan nu Mary nu khan khinh druan mu druan cu vei ah khi lai Laitlang in phiaktu le vei khi si ko. Cun a herhmi kha va tuah khi si ko. Mah hnu ahcun kan nu kha tar hnu ah khan a fanu kha Mawi khan hi khinh. E khati tete khan anmah chung kha hi ṭuan ko. An ṭuan ning khi ka zoh i ka khuaruahhar tukmi atu ah hin ka khuaruahhar chin lengmang mi cu zeidah a si te cun lahkhah a eimi cu pakhat te khi si. Mary pa zong Mary nu si zongah Mawi si zongah khan Asinain an ṭuan ning cu an chung takhar te bak in an ṭuan i annih cu terual te chungkhar kha an si dawr thar lei ah an chungkhar pawl te an fale fale pawl pirota an fale fale pawl dawr hlun i an fale fale pawl kha hmunkhat i an um ahcun kan Khrihfabu zat nawn khi an si. Mah nih cun biakinn rian khi an ṭuan i an dihlak te khin an ṭuan ko. Lai lei cu ke vei te hna kha tho tuk cu phung te hna kha tho tuk i biakinn chung kha a dap khi um dih ṭhutdan vialte kha a dap kha um dih zarkhat a voi hnih lengmang kha hnawh dih hau ṭhutdan vialte hnawh dih pulpit khi thiang te hnawh dih ṭaih dih pangpar kha anmah nih cun an ṭamh inn vialte an hnawh dih an thianh dih deihlan zong khan tawh rak kan on piak u ti tawh va on zan ṭim zong khan mi an thi tikah va hlo va on tuah lengmang tuah lengmang an an chung te khar te khan an i bawm i ngakchia hi chan khin rui te kan tuah a cheukhat nih ah anmah lawng nih hin biakinn hi an ṭuan ding si lo e anmah ta lawng si lo e ziah midang zong kan thim ve cang hna lo ruan hi midang zong thim ve ding an si cang ti phun i ti zongah an phuah taktak hna hlan cu kaa khat zong an holh bal lo mithmai chia zong an um bal lo lungtho te an tuah zungzal an tuah zungzal an tuah zungzal ko i ka khuaruah kher tu ka ruat lengmang ka khuaruah kher tuk oh Pathian rian ṭuan hi ti pei si ka ti cucaah cun pei Sian Hiang Ceu Ling nai te so a vei kan kan chim tu solfa kan chim tu kha kha vialte music a thiammi khi Pathian nih thluachuah pekmi si ko lai cu an i pumpeknak ruang a si lai cu a suimilam ṭem a hourly te hna an tuak mi pakhat te zong am lo kan sung maw kan miak zong an tuak ti lo biakinn ah khan cuticun rian ṭuan ko thluachuahnak tampi an hmu hawi hlan ah motor ṭha te zong khin i cawk a ruang cu donut kha a ṭha tuk i Laitlang donut vialte Kawlram hmanh ah minthang tiang an tuah khawh i cuticun ke ramdang tiang khan cah hna nikhat ah ting thum te hna an hmuh nifatin te. Cutin Pathian nih cawisan ve ko hna cu. A tampi an cawisan hna nak hi. Cu ruangah cun kan dihlak zong kan i biatak kha a hau. Pathian bia kan duh hau, kan lung a pian hau, Pathian rian timi hi kan lung a fian kha a hau ti kha. They understand the word of God. Cu tikah cun a pat palinak cu they feel the word of God. Pathian bia kha an duh, cu hnu ah cun an lung a fiang, cu hnu ah cun they feel the word of God. An khansa silo mei an nunnak ah bia a chim cang Pathian bia nih khan nifatin te a cawnpiak lengmang hna tikah cun an chungah khan a lut ciammam i an ṭap a ti. An ṭap ee zeicahdah an ṭah? An sual ni hmu cu aw anmah le anmah khan i ceih e kan pu kan pa hna kan pu Abraham chan in ti aa ṭial bak mi si. Abraham kha pei Pathian nih a rak kawh i kha Khaldi mi hna umnak chung khan a chuah i Kanaan ram ah a kalter i bia kam i a hruai i Isak in Jacob in Joseph in Egypt ram ah Egypt ram in minung hi vialte kan cang i cun Moses in a hun kan hruai. Pathian nih khuaruahhar thil lian ngan a tuah lengmang a tuah lengmang ko nain kan pu kan pa hna nih cun Pathian bia ngai loin an pawngkam i a ummi hna Kanaan mi hna pawl i an pathian te hna Baal pathian te hna kha bantuk a nung lomi pathian te hna tu kha an va biak i an sinah rai in thawh i Pathian cu a thinhung tuk nain a hrawk taktak hna lo. E Pathian nih nimte le mana in a cawm hna i kum 40 chung. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun kan fih tiah an ti. Hi san a tlai lomi kan caah san tlai lomi rawl hin rawl nih a kan simh tuk cang ti an ti. Lungpi chungin ti chuahter nain tlawmpal an kal i an i hngalhter duh lo. Cu tluk i lungak mi le a sualmi fa maw kan si? Aw, kan pu kan pa hna sualnak Bawipa kan ngaithiam. Kanmah sualnak zong kan ngaithiam. An ṭap a ti. They feel the word of God and they cry out. They cry. Cu tikah cun Nehemiah le Ezra nih cun an hun hlemh ṭhan hna i nihin hi Bawipa nih Bawipa nih an pekmi hna ni le caan a si caah ṭap hlah u, nan lung tu kha ṭhawnter ṭhan u tiah an ti hna. Crusade kan timi hi kan i biatak a si ahcun kan chungah Bawipa nih rian a ṭuan ko. Thiang Thlarau nih rian ṭuan ko. Asinain kan ra kan huaha si lo i a caan dih zok seh caan dih zok seh tiah kan ti ah khan cun a zeihmanh khi um ve lo. Kanmah le kan i thawh ning cio khan caan cu dih ko le kan kal ko lai. Sihmanhsehlaw ṭha te kan i paih ve, kan ngaih ve, a bia chungah kan i phum ve i lungthin dihlak in Bawipa kan thangṭhat a si cun you must feel the word of God. Na feel lai Bawipa bia cu zeicah a nung i a ṭhawng Hebrew 4 nih Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap nih har vainam nakin a ṭhawng deuh hlang lak in a cheu khawh nunnak le thlarau nih tonnak tiang khuaruahhar thil a si a rem khawh dih. Bawipa i fuh hna usih. Bawipa nih a kan sersiam ṭhan lai, a kan bawmh ṭhan lai, a bia duhnak a kan pek lai. A palinak cu they live out the word of God. An feel tiang lawng maw si hlah kha ra tu ti. Bawipa nih hi tluk i a ṭhami a bia kan pekmi hi i nunpi tuah hna usih ti an ti. An ngaihchiah, an chawva, an fonh an fonh i a ngei lomi tuan deuh an rak sersermi an zomhtaihmi hna le zei an rak rel lomi hna kha an phawt ve hna i cuni cun nuam tein lawm tein misurhang thawthaw kha an ding ve. An nunpi, they live out. An nunpi. Pathian bia kha an nunpi. They share each other whatever they have. An ngeihmi kha an i pe cio, an i ṭhen cio. Cuni cu an nunpi i Jerusalem cu a vampang lawng remh si ti lo. Minung lungthin vialte aa remh dih. An nunnak ah remhnak nganpi a chuak. Cu ruangah cun the most the greatest day, the greatest revival in the Old Testament is happened, was happened. Nehemiah chung bak khan great the greatest revival um cu. A rak ngan tuk hi revival hi. Miphun i ṭhangphawknak si. Tutan Kan crusade hi cu bantuk cu si ve hram seh. Pathian bia duh usih. Pathian bia kha lungfiang usih. Pathian bia kha fil usih. Khan sau usih. Kanmah hrimhrim kha kan kheng seh. Kanmah hrim kha kan ṭhangphawk seh. Cu hnu ahcun i nunpi usih. Chuak lakin kalpi usih ti hi tutan i kan crusade ah sawmnak thawngṭha chim ka duhmi si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.